namal lutu nama rudang ajagar nama rurat tutoru nama bulu kudijam mangerbang usia tiang marhite songon eme nama lutu nama rudang nama ajagar marhitnya nami laho makorasi hamu lumobi ma pinopar ni lain namion betul. marhite nama rudang majagaron asima rohanya mata di bata saya dapok ma dihamu jagar berita horas jagar berita gabe anok kujulan nyaron dihamu pinopar ni amang gor namion bulok kami tu hamu lumobi ma tu pinopar ni lain namion namarhide na roha mi siya tulang mabuan pulang majagar na marura tutoru mangerbang kusiamu siya bilang so manari pasaton nami mon amang pangbar pagos nami asa takas majuban asa hatni songon eme na maludu na marudang majagar takas mabay damang asatan ni pinopar ni bere namion molosong kami na matokon alay masite so marudang na majagar na pasar tuhami na ipasa kami tuhamu ala takas sumo tuhami lumubi ma songon siya jujur ngolu ni amang boro namion dihamu bere nami siap tangan nung abisar mata ni bulan lay damadong doke mata nyari molohami na matokon asima rohanya mata di bata sayang dia ma saya tubuan anak mahamu tubuan sikorong kaba ni pahopunami boru nyon saya tubuan anak mahamu ipudian ni amang boru namyon ma tu lay nami si nomor 2 molosong kami na matokon kakas sumotohani ala dang manguri doke ho mulhani na namadokon bulang-bulang puro namin alay matangiyang maho luluy mga sirokat nito din asa gabilas rohani lumubi mga asongan na puro namin at tininggalhan ni amang buruan himay ang kusiluhon nani tu lay nami sinomor 2 so ngayon ang tulay nami siya pudan butuhami takas dang dobe tubuan anak tubuan buru ang buhami mangido dohami tongtong tuamat di bata asima rohanya mata di bata saya dapok madihamu na marsite naung di pajagar hamu pesta ni amang buruhon maralaman dikyon alay di pudian na dapok masong patukon nyo putas di muluturu pir harato pining momo harato turu bijakan satu matubu umasahat mo angin ibig kami masite sudang majagar lumubi matuhamu pinopar ni oras madihamu to jumadingin judak to jumatubu saya tubuan anak mahamu tubuan boru
sa igokma dongamu no kujulan nyarong ngolu-ngolu saya dapat sangat mahamu dapat tua so ngani masih orang nami tumulma tuhamu pinopar oparan ni lain namyon so ngani nang di yaka ibere nami bolu moluhami na matokon apalagi tikion tong dosong patokon ni yaka na tua-tua nakin lumubi man na tininggal hon ni hamu lain namion bilokon na tua-tua dito batu matiti sa di tahun na duduk ang buhami na madokon daw asal isen ang dipasu-pasu dosurahamu mabagi na gudang dosurahamu mabagi na utuk lima yang kasidohon namin lumod masongon hami tulang kami dihamu saya simarohnya mat kadibata saya giat ma dia lusi amat kadibata ya pakang diberata paran ni lain namion dihamulai tulu hamu anak mulu siap kami tulangmu masih ada kami tulangmu buru bere mulu tung sahalak ke hamu hulu si hami narak pak merbegi do hamu perhitian pasi-pasi hamu na tuh buru aja so ini mah do pangidon nani jadi kedabang ma naik pasaraton tulus orang mahami umugi ma tung pinopar ni bere namion lakas medang Thank you.